Hello, this is P. Yamnong Chapa. Today I would like to share about forgery all over Nagaland. Ami khan especially Naga manu karne ase, to moi bujibole karne Nagamese te kobole mon ase. Etia ami khan Nagaland te ami khan logote bishi complain aha tu, etu job dibo koi kena poisa uthai kena officers khan aro kunuba tu government employee khan bi ase, aro public leaders khan kunuba ase, bishi poisa uthai kena aro tai khan nijor offer kuri na berai ase. Sai jaise koile tu ami khan Nagaland te exams khan ulai, including NPSC, NSSB, even we have UPSC opportunities khan ase. Ma baba khan bacha khan ke bhal se purai dibi, well qualified kurai dibi, education bhal dibi, compete kuribole dibi. Ghor te ahi kena bika etu tu bishi illegal ase. Apuni khan poisa di ase, wapas bi pa nai bishi jun. Kintu etu case tu register hoise koile bika bole bera aro poisa dia bi duita bi galti hoi jai. Etu pra especially moikhan Nagaland te etu bishi happenings kuri ase. Bishi jun lakh lakh tira bole ase aro khai di kena ase. Aro etu bacha tu job te halibo koi ase, poisa tu loan loi kena dhar dise. Aro etia etu tira bole napare, bishi problem hoi ase. Etu khan sob pra bachai kena thakibo karne ami etu koi ase de. Especially etu moikhan Eastern Nagaland te bishi hoi ase. Aro Tuensang te bi bishi hoi kena ase. To etia manu job bikai kena aise koile etu deny kuribi, no kobi. Aro tai khan ketia dibole naparibo. Etia ami khan etia NPSC, UPSC, ha? Nohole NSSB. Aro tate etia moikhan PIMS, PIMS number koi, etu napabo apuni khan. Backdoor pra kinibole poisa nadibi de. Apuni khan loss hoi jabo. Aro ami logote case bishi ahi kena ase. Iman tak thabi affidavit likha likhi kuri kuri kena phasai dia bishi ahi ase. Etu pra hoshiar kuri na thakibole karne bika manu khan higher ups pra action lobi. Aro public khan pra para tak ami legal awareness dibo. Tate pra bachai kena thakibo karne. Etu pra kun hoile bi etu job bikai kena naberabi. Beraise koile kali apuni ke case registered kuribo aro apuni opor te ilzam ahibo. Etu pra hoshiar thakibi dei koi kena moi short message ekta public logote di ase. Thank you.